ateşimizi yaktık. Yandı Birazdan artık. kuzu çevireceğiz. Kuzu mu? Buradan çoban geçiyordu diyor. Keçi, oğlak. Oğlaklarını alacağız. Evet. Oğlak istedik, getirecek şimdi kesip. Arkadaşları bekliyoruz. Şaka şaka istemedik. Araklayacağız onların oğlaklarını. Dağda var oğlaklar. Yok, ben kimsenin malını ellemem. Sen de. Ama manzara çok güzel gerçekten değil mi Elif? Ya baksana ya, muhteşem. Daha da çok güzel. Muhteşem de bütün kuru dalları bana toplattırıyor. Ne olacak bu iş böyle? Ben, iftira. İftira mı? Bu gördüğünü ocağı ben yaptım. Yalan. Kesinlikle ben yaptım. Tek başına mı yaptın hayatım? Yani yardımcı oldun tabii ki. Yardımcı ol. Hepsini ben yaptım neredeyse. Yani çakmağı çaktığın zaman bir şey olmuyor sadece. Demiştim. Hepsini ben topluyorum. Koştura koştura ben topluyorum. Ne Tabii yapacağız? Mantar pişireceğiz değil mi?